Atari ngaha. Murazi ko aricyo gikorwa Afurika yantumye muri uwo mwaka gukora, yuko tugerageza muri Afurika yose dutange amazi meza ku benegihugu, abenegihugu baronka amazi. None rero urumva tudataguye kubikora twebwe nyene, abandi bazobikora gute? Bazovuga ngo ntibishoboka. None twebwe murazi mbona kazoza tuvuga yuko dushaka mu 2040 atanumwe azoba akigenda iminota irenga 15 agiye kuvoma, kugenda no kugaruka. Ni uvuzo uvoma ahantu ugenda iminota 5 ukagaruka ari kure. Niyo mbona kazoza. None raba babobo ni ku munota umwe. Aha ni nico nshimira ishirahamwe. Aha kagiyeyo uca uvivura uti vi aka kagiyeyo, kuko amahera ye yubatse irobine aho yavuye ntihazivye, hariho. Uca ugira iyigira kabiri, iyigira gatatu, iyigira kane, gushika muzosanga twese amazi tuyafise. Igikuru ni ubumwe. Burya ufise ubumwe ukagira amahoro, abantu bakicara hamwe. Ndazi ico abateje imbere ngaho iwanyu, imvukira zicaye hamwe gusa ziriyumvira. Ico gituma rero mufatane mu mugongo mwese, dukore tube mu mazu meza, kuko niwo mushinge w'imbona kazoza y'Uburundi. Rero twabe turakayisana bwa mbere. Bavukanyi, twe ngaha mu Burundi tuba dukwiye gutambira Imana tukahininahaza kubona twagarutse mu bumwe, twagarutse tugasubira kwitwa Abarundi tutakirabana mu maso. Twari dukwiye gutambira Imana urudaca, tukavuga uti: "Mana, warakoze, waduhaye umutima mushasha wo gusubira kumva ko turi Abarundi, ko twese turi bamwe." Ubu turi Abarundi. Rero ni ibintu byo gushima, tugashimira Imana kubona twarasubiye tukaba Abarundi neza, tutakirabana wewe uri iki, wewe uri iki. Aha hariho imiryango y'Abatwa, hariho rero umuryango w'Abatwa wowe wari waribagiwe, urakumirwa gushikaho batana agatongo babamwo kari kahari. None tuzova ngo twasubije hamwe bagituratura. Rega namwe mu miryango y'Abatwa mwumve yuko tutaje ngo tuje tubazanira imfashanyo, oya, tuje kubafasha kuvyuka tungane. Muvyumve ko atari imfashanyo. Mbega abo bandi babafashishe ivyo bakuye hehe? Aho boba babaha imfashanyo, aho babikura mweho ntimwo bikuraho. Uno munsi twijukiye uburimyi, namwe mufise inguvu. Urashobora kuja gukorera naka akaguhemba umushahara urose, ugaca ugenda ukagura ibiharage, imipfuko 5 y'ibiharage, ugaca ugura imipfuko ingahe y'umuceri mu mahera wagiye gukorera, ayandi ugaca ugenda ukayagura agahuzu, ayandi ukagenda ukayagura ibati. Mugabo kubera mwasigaye inyuma, muri échec, twese n'Abarundi twotegereje kumva yuko dukwiye kubaduza, tukabongerereza utuguvu. Ubwenge murabufise, inguvu murazifise, muga kujya kuntu mwari mwarakumiriwe kugira musubire gutonda neza. Eshe Abarundi twese twobibona uko, ukavuga uti hariho umuntu wewe yari yaratembagaye, tumuvyure aronke aho basavunika ava. Mwavuze ibi vy'amatongo, Umurundi wese ategereza kuronka haba. Umurundi wese, no mwibwirizwa shingiro biranditse yuko Umurundi wese ategerezwa kuronka ahaba mu gihugu cabo. Murambabara iyo mbonye abantu bariko baranyaga amatongo ya leta. None mwibaza yuko abenegihugu Abarundi bazoramigwa gute n'amatongo y'igihugu ushaka kuyihariza ngo abe gwawe? Ni amatongo y'igihugu, n'amatongo ategereza kuturamira twese. None rero imiryango y'Abatwa kubera bari barakumiriwe, dutegerezwa kubaronderera nabo aho baba. Rero naho uno munsi tuba tutaratera imbere, igikuru ni ukugira ico ciyumviro c'uko dushobora gutera imbere. Hajya mureke kuza murahema iyi miryango y'abatwa ngo nabaterambere, ntibaratera imbere. Hajya bwari ubwiyorobetsi bwacu basha kugira ngo tubahende bace baja nago ngo barateye imbere, naho karabaye. Oya rero, miryango y'abatwa, nimwikumire, mwumve ko mungana n'abandi. Nimwaba mwari mwaratembagaye, turiko turabavyura twese turi kumwe. Mugabo nagira ndababwire, umuntu ni uguheka uwisimbiza, kuko niba ubonye iyo nzu ushobora kwinumira ngo bazogaruka, ngo baze barayisanura. Ntituzogaruka. Injiramwo wewe, ni ubu ni wewe uteza kuyibungabunga. Tugasangamo imbaraga sasha, turasangayo ibihere. Ubu no kuryama woze neza kuko winjiye mu nzu nziza. None sivyo? Hanyuma mugabanye imvyaro basha, mugabanye imvyaro, kuko naho vyogenda gute nta muntu ashobora gutera imbere. Mbwira wowe uvuze ko ufise abana icenda, je mbwira ingene woronka amahera y'ishuri yo kurihira abana icenda. Mfise akanyamuneza kandi kuko numvise yuko iyi komine yanyu ya Rwibaga mukorera ku mbona kazoza, kubona imvukira musigaye mufise amashirahamwe, muvuga muti dushaka kubona dushitse aha, icifuzo cacu no gushika, bituma mugira intege zo kuraba aho mugeze, hanyuma mukamenya n'ico mwokora. Ibi nivyo biteza imbere igihugu. Ni n'akanyamuneza kandi kuko icifuzo nari nashikirije, icifuzo yuko twobona umurundi wese afise ahaba, navyo nyene biri mu mbono kazoza y'Uburundi, naco nyene gitanguye kuja mu ngiro, cane cane ku bari basigaye inyuma. Hariho abari inyuma dutegereza kuza turafata amaboko kugira ngo twese tuze dushike muri ca gihugu cifashe, twese turi kumwe. Ku izina ry'indongozi zose zarongoye Uburundi, nsubire nsabe imbabazi abantu bose bahuye n'amacakubiri yabaye muri ubu. Ibi byose turimwo ni bwa Burundi budateye imbere, ni ukubera twagize uburongozi bubi buzana amacakubiri mu gihugu. No mu ijambo ry'Imana biranditse: ubwami butiyunze ntiburama. None rero ubu twese twaramaze kwisuzuma, turumva yuko dukwiye kwihana. None rero abantu bose bahuye n'ayo macakubiri n'ikumirana, ubu nibumve yuko uburongozi buhari bwihanye, bitazogaruka, ntibizosubira, kuko turabona uruhombo rwabaye. Ikumirana n'amacakubiri nivyo vyatumye igihugu cacu kizingama, turabura iyo tuja, kuko indongozi aho kwiyumvira ingene abarundi bose botunga bagatunganirwa, yari amacakubiri gusa n'ikumirana, ntibarose uwo mwanya. Kandi murabona yuko kuva aho uburongozi bw'iki gihe butanguriye kubibona, igihugu gihinduka uko bukeye uko bwije. Nico gituma abarundi bose borema. Imiryango y'abatwa niyo ya mbere yakumiriwe, iribagirwa yuko no mu Burundi umenga ntirimwo. Nico gituma abarundi twese, abantu twe twateye imbere, twokumva yuko twari dukwiye kubaha indishi y'akababaro. None ntitwari turyohewe nabo bababaye? Ibigaragaza tugire umutima w'ubuntu. Abazanye amacakubiri batumye igihugu cacu tucibagira, turibagira na twebwe nyene abavukanye twese abarundi. Igihe duheruka kugira umunsi mukuru wabo bita abasangwa butaka, je narababwiye ngo abasangwa butaka abandi nabo bavuye ko twese turi abarundi, abarundi nibo basangwa butaka. Abazanye amacakubiri mu Burundi baraje bafata bati. Turondere ingene aba Barundi tubacamwo imice. Nico gituma rero agatogo kabonetse turabamanyurira kugira namwe muronke aho mushobora kuba, ariko mubimenye yuko muronka aho muba, mugabo muteza kuronka ivyo mufungura, mutegerezwa kuronka impuzu mwambara, mutegerezwa kurihira amashuri abana banyu, mugwaye mutegerezwa kuronka ingene mwivuza. Ikiriko kirakorwa rero ubu, mumenye ko ari ukubavyura, si imfashanyo turiko turabaha, no kubavyura kugira ngo namwe muhagarare. Mwantegereye, imiryango y'Abatwa, mwantegereye yuko ubu twese tungana, mugabo mwe kubera mwari mwarahenutse turiko tubafasha kuvyuka twese. Nico gituma Umurundi wese ahari yogera ku gatima k'ubuntu. Ubuntu nasanze abanyamahanga basigura nabo ubuntu, Abarundi nibo bazi ubuntu ico arico. Ubuntu ni kujya kuntu umuntu umwumvira impuhwe, uwundi muntu ukamwumvira impuhwe, nibwo buntu. Umaze kumwumvira impuhwe, uca wumva yuko wamufata mu mugongo. Urabona, uze wumve bavuga ngo yamugiriye ubuntu, aramufasha. Niyo uri kurasaba uvuga uti ngirira ubuntu. Nico gituma rero ku buntu bwacu twese twokumva yuko turi abantu, umwe wese ateza kugira icyo akoze. Uno munsi rero muriko muravuga muti ubukene, muravuga muti singira, abandi bo barafise aho bicaye, je singira aho nicaye. Namwe mvuga nti nk'ubu urashobora gusanga muri aka karere badafise itongo ry'igihugu bomanyurirako imiryango y'Abatwa. Turaza tukakubaza uti none ko twarirose mu ntara ya Cankuzo, wokwemera kujayo? Kuko ni mu Burundi, ni wanyu, umuntu aba ahashitse hose ni wabo. Rero aka n'akanyamuneza ko dushobora kwicara hamwe tukumva wa mutima w'ubuntu wo kubana, ico kirakomeye. Hanyuma rero burya ntimugire ngo naje kwinjira zirya nzu, ahubwo naje kugira dutangure umugambi, twerekane ko bishoboka. Umushinge niwo werekana ko bishoboka. Kubona bashoboye kuva muri kiriya cari kimeze nk'ic'inyoni, rero aha naje kugira ngo ndabereke ko bishoboka ko dushobora kuzova mu gisaka tukaja mu gisagara, tuve mu gisaka tuje mu gisagara. None rero iki ni ikimenyetso twaje kwerekana yuko bishoboka. Ubu rero ntitubitane iri shyirahamwe gusa, mwese imvukira, umuntu wese ni waba wimbuye itoni 50 z'ibiraya, vuga uti burya sinobahebera n'ibiro 10, amahera aza kuvamwo ngere ndayaterere kugira ngo bajye bave muri ca gisaka baje mu gisagara. Mbona amazi.